Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aijja onorar muúntu kissú hotábattá loiyóre házir óiyum. Age Allar cúkuriya, baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 11 tarík, 5 mac, 2025. Te aijja kissú hotá hoitó mone hoódde, añárar mozolum ókkolor hálotor hotá. Noiya gorí kissú hotábattá fúnidde surotoré, yían añár kissú hotá hoitó mone hoódde. Añára fura Arkanor báiyain bóinain ókkol, dilor mazé kissú no aníyo, elaka forok goijjé de fállam hoiyóre, no. Agottú hoikkáttu boyan neiliyóre hoikká zaibo de yían onora beggúne hoi faro. Yíanolla guccá no óiyo, dilor mazé ar kissú no aníyo. Añára Arkanor mazé zeddúr niki eriya asé, eriya yíanor mazé honó zagat honó uggúa insane cúndor gorí soli no farer, cúndor gorí áñçi no farer, cúndor gorí gúm zai no farer. No nái feçot bát, no nái sogót gúm, no nái cánti. Rohingya musolmanottú. Na bóle kiyólla? Añára de tuáñr hásilot gúne fura Arkan. Fura Arkanor mazé añára de tuáñr hásilot gúne. Añárattú añárar ziyán niki miçá zuban asé, tuñí tai mati de, zi mati de, hotá kiliyar gorí buzí fari de, endilla abas yíanoré añárattú cúndor no lage, Rohingya zubanoré cúndor no lage. Na bóle kiyólla? Añára ehón añára duk faidde, fiça háidde, thiañ gunári didde, ítarar hotá manidde, añára hondilla hotá loi? Hodin kiáñra háiya Mogor hotá loi óiya. Ebar añára e duggún Arkanor mazé Rohingya koum táki, Arkanor mazé Mok fara hoón accíl, Mok hodún accíl, zodi bák goillé tin borat gorí ek borat óibo de Mok, dui borat musolman óibo. Tóile musolman hoódde íbar imanó mozbut bóli hoór, imandaró bóli hoór, un beimanó bóli hoór. Ítara beiman ói baade yó ek borate dui boratoré hótom gorí féladde. Kiyólla? Ítarar yó hotá bec kom. Ar ítara musolman no. Yíanolla. Ítarar yó hotá bec kom de tolla, ítara Kuran hádis no mane de tolla, ítara beimani gorí fare de tolla, ítarar gán mana gorer diya. Hotá buzí faijjó né báiya? Toi yíanolla bóli, añí fura Arkanor bútore kissú gorí faijjum de ehón, kissú goríbolla de, yían de rasta de honó no dekí. Yían hoi, ziyán niki Mongdu, Busidong, Rasidong, e zaga ziyánor mazé ehón fura hókumotottún fet baijjé fán óiye agottún. Fura hókumotottún fet baijjé fán óiye de óiye, fura duniyaittún. Amerikanottú bóli hoó, Cinattú bóli hoó, Raciyattú bóli hoó, Indiyattú bóli hoó, fura duniyair Yahudi Nasarar dec ziín asé, iínottú uddá fet baijjé de, Mongdu, Busidong, Rasidong. Toi, Ebar añára ki hoijjum, edún dec. Edún dece ape hare gorer, Bormare gorer. Mogore gorer de no. Mogor utará lagai diyé de. Kiyá? Borma bazi, debal fiçot bazi giyé de tálla. Bormar hókumot honíkka zai no farer de tálla. Tóile Bormar hókumot honíkka zai no farer. Dula dóri maddótto di feçai de, ei inore añárattú ki gorí fela forer? Hótom gorí fela forer. Inore hótom goillé mottor uitará neeli aibó. Añárar asami ziín asé, duniyair muúntu tará neeli aibó. Añára Ruáingga koume, Mongdu Busidong ma así de ine, yián kiyólla no buzí dú de añí e zalani mori zair goi de. Yián kiyólla no buzí de añára. Mongdu Busidong ma ziín niki Mog asé, Mog inore zodi añára hótom gorí feli de zodi óile, añára Ruáingga koumor asami, fura asami duniyair muúntu neeli aibó. Tuáñra ehón soó na, ehón soó na. Engori kiyólla hoó foré? Engori hoó no foré fán. Onoráre Mogor tháñe hór no dúito hoiddé aijjó foijjonto. Mogor tháñe hór no dúiyore Musolmanor tháñe hóror dúa no, Musolmanor tháñe hóror dúiya faní iín añárar matár uore do. Engoittá, dúita no. Aijjó kiyá buzór? Hoçé imandar, hoçé beiman. Mongdu Busidongor Asidongor Musolman ziín niki eçé Arkanor bútore asó, onoráre barbar, barbar, barbar gorí úñciyari diya zar. Mogor Ruáingga koumor freedom fighter iín hom no tháriyo. Zar bútore bóle dom asé, taré bóle hom no tháriyo. Hom no tháriyo, Moge zendilla niki tuáñrattú sanda lor, endilla gorí sanda loibó. Moge zendilla gorí tuáñrattú kúli lor, endilla kúli loibó. Baijjai baijjai gorí. Tuáñra de hono eçé larái goríbolla no óiba. Tuáñrare baijjai baijjai kúli óile ana foribó no ni. Tarár zuta boibólla, tarár gerene, tarár bát tat fadi dibolla, iín olla óile ana foribó no ni. Fottí gór górottú. Yián hotá yián mone raikkó. Ek din ne ek din. Aijja no háilla, háilla no foru. Tuáñrattún toó Mogor fisali eri diya foribó. Mogor fisali zodi eri no do de zodi óile, tuáñrattú do de Mogor zedún tiya sanda diyó, e foijjonto, se foijjonto tuáñra zedún tiya sanda di aiccó, edún tiya Arkan Ruáingga Salvation Army re diya foribó. Ruáingga koumor freedom ókkolore diya foribó, freedom fighter ókkolore. Mane, ar zetó zon fuain diyó, mari félaiyó, diyóre, Mogor átot diyóre, ar fuain ín ferot no fo. E yar tunare ridobol fuain Ruáingga koumor freedom fighter ókkolore diya foribó. Baijjai mari félaibolla. Ítara zendilla goijjé, endilla ítarattún mari féla foribó. Etodin no kaiyó, en hoi hoi baijjai mari félaibolla, yar tunare ridobol eçé diya foribó. Zodi Mogor fisali zodi eri no do de zodi óile. Mogor fisali zodi eri diyóre, nizor koumor freedom fighter ókkolore zodi sinó de zodi óile, farar neeli farar de zodi óile, rastat zodi tiyai farar de zodi óile, tuáñrar sát diyóre, tuáñrar sát loiyóre, tuáñralla duniyar óite óite akerot foijjonto tuáñralla cánti ar de kamiyabi. Iín Allah taala hoiyé de hotá. Mogor zodi Mogor fisali tái zor goi din, Allaye de sári no dibo de no dibo, ar Ruáingga koumor fuain diyó tuáñrare sári no dibo. Mogore zedún, zedún manúicor, zedún fuain diyóre zan koboz goijjó, yar tunare ridobol fuain tuáñrattú eçé Ruáingga koumor fuaindore diyóre baijjai mari féla foribó. Zedún tiya Mogore diyó, yar tunare ridobol eçé diya foribó. Ítarare diyó de tolla. zodi nodita, sár nodita, iín eddúr lamba noóito. Yián aññí tuáñráre ekkán icára goríyoré hoóidde, añár decóitta hísafe, Arkani hísafe, Arkanor Ruáingga hísafe. Hotá buzí faijjó né báiyain? Óile aijjó foijjonto cómoi asé. Tuáñráre hoóilam, zar zar ziníc te te loi loiyóre, zar théngor mazé te bót diyóre uçí zogói. Tuáñra uçí nofaró. Engorí hoói de uçí nofaró. Zañsi zañsi diyé de loi nofaró. Ehón ódode tuáñrar gín tuáñrattú diyóre, engoríyoré uçá foribó. Tuáñráre ar honikiyé sóru saman nodibó. Sóru saman nodibó, ar tuáñráre engorí noloibó. Baijjai mari félai bola loibó de tuáñráre. Farattú. Kiyólla? Tuáñra aijjó foijjonto kiyá nobuzór, yíanolla bóli. Tá acá gorí de aññí Ruáingga koum ókkol, ar báiyain ókkol, bóinain ókkol, hoiyí de inor mazé guccá aníbar kessú nái. Mogor matár mazé zodi golailé beggún sóiyi sóiyi, beggún hókkolla, añálla de tuáñlla, añár decór maincólla, beggúnolla hoiyí de. Aññí ezzonolla no. Acá gorí de buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí zaiba.